Ih, pantes né nyemak ke munyin i cening cang nawang ai. Yak nengil, yak, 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 yak. Jadi pejuang, bos muda, kenyaman jajan, seorang awak. Waduh. Ya. Ete, ete, pesucian mimi dong surga pun nanti. Sampun sayaga, sampun sayaga. Di bawah ada. Oh. Gede. Sampun sayaga. Ah, bibi gede cicing tani meme. Kentang ya kantes tuh gitu. Turun ya tuh. Sing dadi gitu kena tua nah. Beli bungkus kain di palu-palu. Sampun, sampun. Saru jamuné klentong, mau klentong, apa sih, no? Apa kuping sing ningeh kéto? Aéng miket tukang klentong, itis-itis, no. Sing mana si kotak, no. Hari nengil nyi pariwara. Ini gesah. Hah? Gesah. Pisau nyi gesah, kena sing pisau gesah. Ini potongi cara camplung ngono. Galak lilik ini orang kaya bola pingpong ini kan. Asal kuningannya magending, ketiak matah ini. Yén magending, magending, pariwara magending, magending kan. Gesah, ya, Bu. Wah, ya, udah magending gesah nih. Aduh, penyeruan di kuta, padahal. Luwus sira nglaraken ikanang pasukan. Ya ceminget-minget ramanira Walunadi. Jan. Oh, anu. Inget ini kekén wicara ini paduan. Mangkin para ratu. Kekén ia cening Ratna Mangali. Duk muni Sang Prabu.